Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang hari ini kita mau packing teman-teman. Packing apa? Kita mau packing anatuk, madu anak batuk. Ya ini ya, 2 botol kita kirim ke Sidoarjo, Jawa Timur. Kita siapkan dulu pembungkus luarnya. Alhamdulillah kita dapat orderan madu anak batuk anatuk ke Sidoarjo, Jawa Timur. Kita akan kirim menggunakan JNE terdekat. Di sini kan terdekat ada 2, yaitu JNE dan kantor pos teman-teman. Untuk yang kemarin juga ada sih dari, kalau nggak salah, Lion Parcel ya, yang kontak kita, yang katanya siap untuk jemput ke rumah setiap kali ada pengiriman. Tapi belum kita reply karena ketika penawaran itu masuk kita belum concern ke toko online ya, kita belum concern ke penjualan online. Nah kalau sekarang kita siap concern di penjualan online, kita jual madu batuk anatuk ini. Setelah kemarin kita kirim ke Balikpapan, ke Kalimantan, terus hari ini kita kirim ke Sidoarjo, ke Jawa Timur. Nah sekarang kita akan potong-potong dulu, kita potong-potong kardusnya seperti ini teman-teman. Ini untuk pelindung di luarnya, pelindung untuk madu batuk anatuknya. Oke, nah cara paling efektif dan paling work di dalam kita jualan online itu sangat bervariasi dan sangat banyak teman-teman. Kita akan menggunakan cara yang paling sederhana, yaitu dengan cara live seperti ini. Di mana? Langsung dari kamar tidur kita. Kenapa menggunakan kamar tidur? Karena kamar tidur kita fungsikan sebagai kantor. Ya, hal ini sesuai dengan sugesti yang dulu saya terima dari guru saya, bahwa kita bisa mendapatkan uang dari tempat tidur, dalam artian yang positif loh ya, bukan yang negatif. Nah pengalaman mendapatkan uang dari tempat tidur itu menjadi seorang hipnoterapis, menerima klien di tempat tidur, yaitu meminta klien untuk berbaring di tempat yang kita siapkan, yang kita sediakan. Jasa hipnoterapis saat ini bervariasi, dari yang paling murah sampai yang paling mahal ada teman-teman. Sebut saja yang paling murah misalkan 300.000, 500.000, 1 juta, 2 juta, 3 juta, bahkan sampai ada yang 10 juta per satu sesi. Itu kembali ke masing-masing terapisnya teman-teman. Nah, ketika melakukan packing seperti ini, kita lihat dulu. Oke, ini sudah ya. Bagusnya sih pakai itu ya, pakai kertas wrap gitu ya, plastik wrap. Itu bisa lebih bagus sih kalau pakai wrap teman-teman. Siang ini sebetulnya pengen ngajak live seorang senior trainer, tapi karena beliau tidak mereply, ya sudah, lebih baik kita live sendiri aja. Kita live untuk jualan madu batuk anatuk ini ya. Kita live untuk jual madu batuk anatuk ini. Alhamdulillah, madu batuk untuk obat batuk anak saat ini di apotik sangat banyak. Tinggal siapkan budget antara 50.000 sampai, ya jatuh deh, handphonenya jatuh teman-teman. Oke, kita ulangi lagi. Ternyata tidak kuat menahan ya, jadinya jatuh deh. Oke, kita ulangi lagi teman-teman. Ini pembelajaran bahwa pastikan handphonenya kuat ya. Oke, udah ini, terus kita tekuk di sini.
selesai deh, tinggal kita solasi. Jadi ya ini sedang mencari posisi yang paling tepat, yang pas ini teman-teman. Sedang melakukan apa ya, latihan teman-teman. Ya kalau teman-teman yang senior sih, yang mereka sudah punya pengalaman yang sangat bagus untuk packing, tidak seperti ini teman-teman. Ini kita packing kan karena lagi iseng aja, lagi nggak ada kerjaan, jadinya ya kita packing sendiri pekerjaan ini. Kenapa lakunya cuma 1 atau 2? Ya laku berapapun tetap kita syukuri teman-teman. Oke, ini sudah, tinggal nambahin di sininya, terus kita tekuk yang di sininya. Oke, sepertinya sih ini kurang lebar ya, sayatannya kurang sedikit ya, kita sayat sedikit. Oke, pada jam-jam seperti ini, jam-jam siang, dimana jam paling enak setelah makan siang, yaitu kembali aktivitas bekerja. Nah, dapat kita gunakan untuk berproduktif teman-teman. Oke, ini kita siapkan dulu. Nah, alhamdulillah ini sudah jadi, sudah bisa. Sekarang kita tinggal menggores yang bagian bawah. Teman-teman, tutorial untuk packing ya, untuk packing barang online di internet sebetulnya sangat banyak sih. Kita lagi iseng aja bikin seperti ini sambil melatih skill public speaking kita, ngomong depan kamera. Kita juga bisa mempromosikan madu yang kita miliki, produk yang kita jual, seperti ini teman-teman. Nah, alhamdulillah ini sudah jadi. Untuk pertemuan ini ya, pertemuan pojok dengan pojok, ini perlu kita gunting, mempermudah saja seperti ini teman-teman. Nah, setelah selesai nanti kita akan lakukan proses lakban ya, packing ya. Oke, alhamdulillah ini sudah bisa. Nah, ternyata yang perlu kita sobek itu yang di sini teman-teman, yang di tengah-tengah ya. Kalau teman-teman melihat kok tradisional banget sih cara packingnya, ya seperti ini memang caranya teman-teman. Mungkin teman-teman yang sudah profesional bolehlah kasih masukan atau kasih saran, karena sebetulnya video kita kali ini lebih ke arah menyapa teman-teman Facebook sebetulnya. Sedangkan packing ini sebetulnya adalah latihan aja, latihan untuk making produk barang atau jasa yang kita miliki teman-teman. Nah, oke, ini sudah masuk nih. Kalau udah masuk seperti ini, tinggal kita tekuk yang di sini ya. Oke, kita garis yang di sini. Sudah kita garis. Nah, setelah kita garis, kita lanjutkan lagi teman-teman. Nah, kan udah jadi, sudah bisa kita lakban setelah ini. Kemudian untuk apa, yang atas ini nanti kita potong aja. Kita potong di sini, sesuaikan dengan perkiraan aja lah, perkiraan dengan tinggi dari botol yang akan kita packing kali ini teman-teman.
misalkan ini kita ambil seukuran segini ya. Oke. Anggap tingginya segini teman-teman, ini yang kita potong ya. Nah, dengan mempraktek langsung seperti ini, saya dapat ide untuk menentukan standar dari packing teman-teman. Ya tentu berbeda lah kalau kita packing produknya itu produk retail satuan, atau kita packing produk dengan produk yang reseller, distributor, sekali packing dalam jumlah gede atau jumlah besar teman-teman. Oke, sudah. Nah, sudah kita potong. Kita ukur ulang lagi teman-teman. Nanti kita lihat seperti apa letak dari anatub ini yang kita packing. Nah, ini sudah masuk. Ketika sudah masuk seperti ini, lipatan-lipatannya kita potong juga 1, 2. Di sini ini belum ya. Oke, ini sudah. Kita ulangi lagi, kita lihat sebelah mana sih yang udah bagus dan mana yang belum. Kita tandai aja mana yang akan kita potong teman-teman. Di sini 1, 2, 3. Oke. Di sini 1, 2, 3. Tujuannya untuk mempermudah pelipatan nanti. Oke, alhamdulillah ini sudah selesai. Bagian yang tidak terpakai kita buang aja untuk mengurangi berat timbangan nantinya. Apakah seribet ini teman-teman? Tentu saja tidak sebetulnya. Ini kan karena kita lagi latihan aja. Jadi latihan untuk packing. Ya. Kita dapat nih. Nah, yang sininya belum kita potong ternyata. Ini kita potong dulu. Sehingga nanti ketika ditekuk seperti ini lebih mudah teman-teman. Nah, oke, proses pemakingan hampir selesai. Kita tinggal memberikan lakban. Untuk daerah yang belum terpacking sempurna, kita tambahkan potongan aja di ini teman-teman. Ini kan masih ada lubang ya. Kita tutup sini. Selesai nih. Yang penting kita pastikan aja bahwa barangnya ini aman. Madu ini walaupun madu cair, tapi dari pihak JNE bersedia menerima karena botolnya plastik ya. Botol mika atau plastik ya, PPE kalau tidak salah namanya. Nah, di botol PPE atau mika atau plastik itu yang aman, tidak mudah pecah.
Kalau pengalaman dari teman-teman itu pernah diprotes itu ketika ngirim madu dalam bentuk botolnya bling. Jadi botol bling itu ketika dikirim pecah. Nah, ketika pecah itulah merusak dari ini, merusak, membasahi dokumen-dokumen yang lain. Maka diprotes. Maka sejak saat itu jasa ekspedisi atau pengiriman tidak menerima kiriman dalam bentuk botol beling atau kaca itu ya. Nah, kita teman-teman, anatupnya sudah kita packing di sini teman-teman. Sudah jadi, siap kita kirim. Kita tinggal perkuat aja sisi persisinya. Nah, kita perkuat aja. Kita putar seperti ini ya. Insya Allah ini sangat-sangat kuat dan aman. Oke, sudah jadi packingannya. Nah, bagi teman-teman yang baru join, ini kita lagi packing madu anak batuk anatup ya. Udah jadi, udah siap kita kirim anatupnya. Tinggal kita kasih alamat pengiriman. Oke. Ya, kalau kita melihat tutorial yang di YouTube atau di online itu kan sangat banyak nih. Setelah kita melakukan seperti ini atau yang sudah kerjasama dengan teman-teman dari ekspedisi JNE dan sebagainya, itu nanti ada plastik tambahan ya, entah warna hitam, warna merah atau warna apa, sehingga ketika klik semuanya tinggal dikirim aja. Ya teman-teman, untuk alamatnya tinggal kita tempel di sini, di depan sini, masukkan plastik, kita kirim ke JNE atau PT Pos. Estimasi ke Sidoarjo mungkin sekitar 3 atau 4 hari ya yang reguler. Kalau mau yang yes ya 1 hari kita kirim sekarang, besok sampai. Nah, di sini untuk yang order ini kita akan gunakan yang reguler aja karena orangnya tidak keburu. Jadi siap kita kirim teman-teman untuk madu batuk anatupnya. Terima kasih ya. Ini contoh kita melakukan live promosi jualan dengan live seperti ini. Hal ini bisa kita lakukan bagi teman-teman yang memang baru mulai jualan teman-teman. Kalau yang sudah punya JS, sudah punya tim ya yang melakukan timnya. Tapi kalau yang belum punya, yang baru mulai jualan ya bisa kita lakukan sendiri. Ini cara paling simpel kita memulai jualan online teman-teman. Jadi cukup dengan modal HP seperti ini, upload packingan Anda di sosial media seperti ini. Jadi siap kita kirim ke konsumen kita. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.